يا رمضان، يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. يا رمضان، يا رمضان. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Teppaja siro patarakka tanra syukur kemalebbita lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Puang yang Maha Pengasih tak pandang kasih, Maha Penyayang tak pandang sayang. Makkutoparo salawa nennia mappassalama sukku lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacoereng madeceng, akkacoereng malebbi lao ri sininna alangnge. Alhamdulillah, ri lalenna iya videoe melo ribahas iyanaritu ri tujunna ayatna Puang Allah Ta'ala yang makkedai, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Eh, sininna to mateppe, pada toba'ki lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba toba tongeng-tongeng, yaregga mabiasa riengkalinga makkeda pada toha toba'na nasuha. Rifoncoki caritae. Naabadikangngi Puang Allah Ta'ala makkeda pada toba'ko pada toha toba'na nasuha, iyaro nasuha seddie kafere. Ri wettunna samanna Pangulutta Nabi Daud alaihissalam. Engka nengka rifannippiwi Pangulutta Nabi Daud untuk bangun seddie masigi, iyanaritu Masjidil Aqsa. Bangun seddie masigi, na iyaro tana nonroiye ijellokengngi tanana yonnangnge nasuha. Gangkanna jokkani Nabi Daud alaihissalam mangolo makkeda, "Dega telo balui tanata. Meloka bangun masigi." Alani perumpamaan, umpamana makkeda iye kafere'e, "Oh, melo maka balui ko 10 juta," umpamana. Gangkanna lesu mappaggenna Pangulutta Nabi Daud, paggenna idina, gangkanna engkani lesu. "Genneni diku 10 juta," aga naseng kafere'e. Aga nasengngi nasuha, makkeda, "De welo balui 10 juta, 15 juta." Lesusi Pangulutta Nabi Daud, paggenna yonnangnge. Gangkanna engkani lesu, genne'ni dina 15 juta umpamanya. Aga sinafo yonna kafere'e. Aga sinafonnangngi nasuha. Makkeda, "De welo balui 15 juta, 20 juta. Bennengngero kapang idi. Mulle kere-kereni. Ako ciako balui fajai." Tapi iye Nabi Daud, nabinna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala parenta gangkanna harus nafigau. Gangkanna lesunna, matinro yonnangnge nasuha ifannippiwi. Mitai ri laleng tinrona ri lalenna suruga istana ulaweng. Dekku loppo. Makkutana ri malaika'e makkeda, "Niga istana loppo ero? Niga istana ulaweng ero?" Kembali malaika'e makkeda, "Istanamu." Tapi de najaji nasaba magi de melo mabberangi tanamu untuk bangun masigi. Ri wettunna tokkong, ri wettunna talinga matteru nasuro molli Pangulutta Nabi Daud. Makkeda, "Fitte'ni, siaga loanna, siaga lampena melo muala, pakeni mabbangun masigi." Gangkanna toba yonnangnge nasuha, inaro riabadikangngi kissana ri lalenna Akorangnge makkeda pada toba'ko, pada toha toba'na nasuha. Nappani persyaratan narekko meloki toba, majjanciki de'na namelo ifegau iyaro jama-jamangnge. Yajjancammenni makkeda de'na ufegau iya jama-jamangnge, pura de'na ufegau'i. Mappammula narekko itobakani yessoe, mappammula yessoe, de'na ufegau iya jama-jamangnge. Pokokna matteruni itettang, isalaini. Narekko ilolongeng siyaro onnangnge atassalangnge, langsungni isalaiwi. Makkeda isessekenni ale. Makkeda nullena dita ufegau iyaro jama-jamang majae. Isessekengngi ale makkeda de'na ufegau iweng yonnangnge atassalangnge. Saba mabiasa ladde engka tau tobani naseng alena. Sisenna nitasi, nafauni. Umpamana malaki perumpamaan minung. Anak muda umpamana narekko minung. Seddi tomatoa tobani naseng alena. Runtu anak muda minung, aga naseng, "Ai, ukalako anak muda. Biasa iya tania botolo jerige mufake." Toba naseng alena, nekia de'na salaiwi, de'na tettangngi. Engka mofi simata mengngerangngi, de'na sessekengngi ale. Majjancini de'na narifegau ri ronnangnge atassalangnge. Majjancanni lao ri Puang Allah Ta'ala. Pura de'na narifegau ri ronnangnge atassalang, pura rifegau. Iyana mabiasa riaseng makkeda hijrah. Berpindah dari tempat yang buruk ke tempat yang lebih baik. Letteki pole ri seddi onrong, jokka ri onrong makessing. Tiga, narekko meloki toba, namajjancini de'na naripegau iro onnangnge atassalangnge, kemudian itettangi, isalaini. Kemudian isessekeng yale, patarri-tarri memenni uwai matatta. Patarri memenni matatta, sessekeng yale sininna gau-gau pura ripegau. Makkeda iyaro pale rupa tauwe, de' metto naleppe pole ri atassalangnge nennia ri atakkalupangnge. Engka tosi narekko menyangkut hubungan sesama manusia, itambaiwi siddi. Makkeda iya tomiro naddampengi Puang Allah Taala dosata, iya bersumberre poleki mato atassalatta sendiri. Naika tosi narekko atassalatta lao ri padatta rupa tau, de' naddampengi Puang Allah Taala narekko de' nato jokka mello dampeng lao ri padatta rupa tau. Umpamana pura ripeddiri ati padatta rupa tau, ello dampekki. Ello dampekki sarekkuammengngi naddampengiki. Naike makkukkue narekko iritai, narekko to jokka mello dampeng ri tauwe tellung rupa toi. Engka tau bunge lettutta, ai, de' melo dampengekko. Akko bi akhirat tu siurusu matu, bah. Persoalan cedde mi matu. Melo si makkara-kara ri esso ri munrinna Puang Allah Taala. Kalau weddinni matteru tama ri lalenna suruga, engka si gala-galaiki. Engka to tau, au nala deceng jokka ko melo dampeng. Cobana de' mujokka melo dampeng, de' dampengekko. Ya, makassi-kassi mo cedde. Naika engka to seddi golongan iyana kaminang makessingnge. Makkedai, addampengekka, aga tu? Masa pura ki pakkui, ai, wallupaini ya itu, sembarang tu cini ngarangi, iyana kaminang makessing, iyana golongan kaminang makessing. Jadi narimakkuannanaro, tegena riaseng toba tongeng-tongeng, engkaki macceri onnangnge persyaratanna. Jadi sebagai kesimpulan makkeda, iyaro idi rupa tauwe, narekko puraki pegau riasengnge atassalang, ajja lalo nariallupai puadai kalimat astagfirullahaladzim. Nasaba iyaro idi rupa tauwe onro naccerinnata Puang Allah Taala sibawa Nabitta, narekko to pura pegau amala maja, de'na tappa icata. De'na tappa icata. Natajeng yolo, narekko puraki puada kalimat astagfirullah, mello toba lao ri Puang Allah Taala, berarti ihapus ero onnangnge dosa pura ripegau. Naika tosi narekko pegauki riasengnge amala madeceng, matteru nacata malaika'e. De'na pappada narekko to pegau dosa, to pegau atassalang, de'na tappa nacata, natajeng yolo tobata. Natajeng yolo mello tobata. Narekko de'na tappa mello toba siddi rupa tau, de'na puadai kalimat astagfirullah, nappa nacata. Siddi atassalang, siddi mato nacata. Jadi luar biasa tu. Biasa riengkalinga idi rupa tau. Makkeda, "Iya naddampengi maga dosaku Puang Allah Taala. Maloppopi dosaku na bulue, maloappi dosaku na tasi'e." Lebbi loppopi addampenna Puang Allah Taala, lebbi loappi addampenna Puang Allah Taala. Agi-aginna pura ripegau, narekko engka melo muakki suju lao ri Puang Allah Taala, mello dampeng, mello toba, insya Allah naddampengi dosata Puang Allah Taala. Mamuare nafabarakkai Puang Allah Taala, salamaki nato pada salama, mamuarei nato engka ri laleng malempue, nato tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Taala. Unzur maqala wala tansur man qala. Itai aga ibicara, aja titai niga mabbicara. Billahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.